Francisco Hinco, Terry Davis, Cesar Bichoco, Josie Hinco, Rosario Gilas, Stephen Marie Manlutak, Stephen Martin Manlutak, Ines Gosum, Norma Gueco, Consuelo Calma, Rina Kayanan, Yoli Malasique, Romeo Lasco, Alicia Kayanan, Lucia Flores, Marieta, Wela, Raquel, Rael, Rogelio, Romy, Jan, Edward Mariano, Carmelita Manlutak, Ernesto Bolos, Monico Tungul, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Marly Guevara, Banjo Serrano. Para king kapayapan ding kaladua di Philip Vincent Ocampo, Paul Christian, Elfreda, Paulina and Felipe, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marcelano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Celedonio Manabat, Amado Ramos, Eduardo, Valentina, Eustaquio, Felicitas, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Cristina Gasa, Marisa David, Jolica Davis, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Jimmy, Mirna, Pablo, Wilmar, Maximo, Genaro, Encarnacion, Irene, Cecilio, Bonifacia, Diosdado, Ramon, Tikang, Adriano, Luciana, Pasita David, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Gliceria, Presi, Corazon, Andrea, Francisco, Simona, Vicente, Amelia, Pacifico, Benita, Alice, Jerry, Teresita, Alfredo Senior, Ruben Senior, Saturnino, Charmaine, Elena, Reynaldo, Ramses Tala, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Lucy Cunanan, Ronnie, Reyno, Jose Flores, Rey, Nicolas, Apolonia, Herminihilda, Pablo, Victoria, Felipe, Conrad, Herminia, Marivic, Antonia, Maria, Isidro, Erico, Mariano, Amelita Sanchez, Jesus Soriano, Julieta, Jove Carel, Joan Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Sita Tess David, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang alang makaganaka karela. Last sem. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios Ibpa, at ing sala ning Espiritu Santo mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Susundu taya pu ing kekatamung triduo, anting pamagsadya para king piesta na ning Patriarka San Jose bukas. At ngening pagmasusyan taya iting banal a misa, ing ebanghelyu damdaman tamu nung makananung ing metung a babaing makipangalugud merakap ya. Dapot anyang dala de kang Jesus, i Jesus e ne inatulan. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo, sisyan tala pa mu ding kekatamung kasalanan, at manigapu tamu king Ginu, ba na katamung patawaran ampon pasiknangan. Ginung Jesus, ika ing dinatang ban isut mu kami king metung at metung ampon king Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginung Jesus, ikang manulu karing sugat ding kasalanan ampon pamisagsagan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ikang mamilatan para kekami arapan nang Ibpa mu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, yuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king e pasabing lugud mu, Ding miyayaliwang kalam binie mu la kekami. Ipanigapu mi pu keka, ing akua mi sanang mikabus king marok, at miras kami king pamibiebie a makayagpang king kaburian mu. Kanita, asadya ming ganap ing pangasadsad mi king kayarian ning alang anggang ligaya mu. Iti ngan pu aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Atin kanitang lalaking manuknangan king Babilonia, a ausan dang Joaquim. Mekapakyasawa ya king metung a babaing milagyan Susana, a anak nang Hilkia. Malagu ya i Susana, makitakut ya at gagalang king Ginu. Mayap lang tau ring pengari na, at peparagul de i Susana agpang king batas nang Moises. I Joaquim, ing asawa na, mabandi ya, makapadurut ya ing bale na king malualas a hardin, at karin la maralas mitatagpu at mipupulung ding Judio, uling maragul ing panlalawe ra keya. Iting pibale-bale nang Joaquim, ya ing meging opisina ra ding aduang hues ning balen, at karin la pupunta ring tau neng atin lang piyamanuan keng husgadu. Kanitang banuang ita, mitulduan lang hues deting aduang tau. Ila ring amanuan ning Ginu, inyang sinabi na, "Mika dewakan king Babilonia, uli ring makatuang mitulduan hues, uling e la tapat king karelang katungkulan." Mamako la ring tau ning oras maugtu, at kanita ne man mamasyal i Susana king hardin ning keyang asawa. Aldo-aldo, reting aduang hues, akakit deng mamasyal i Susana king hardin, at mikalub la keya. Mikaluku iting kapagnasan da kang Susana, at kelingwan da na ing pamanalangin ampon ing katungkulan da antimong hues. Misan kabang manenaya lang masanting a pamakitagun i Susana antimo ing meging kaugalian na, dinatang ya king hardin kambe ring aduang dalagang abe na. Malisangan kanita inyang bisa yang mandilu karin king hardin. Alang aliwang tau karin, nune mu ring aduang hues a manyilip keya. Nganang Susana karing adua nang abe, "Kuanan yu itang pabanglu ampon larung olibu, at isara ye ing pasbul, ban makapandilu ku." Inyang meko no ring abe, linwal la ring aduang hues at pintalan de i Susana, ngara keya, "Makasara la ring pasbul at alang manakit kekatamu. Sabik kaming makisiping keka. Paintulut mu na sana ing buri mi. Nung tanggi ka, ipalto mi at patutuanan mi king ukuman king makitag mu ka king metung a kayanakan, inya pepalakuan mo ring abe mu." Mengisnawa yang saldak i Susana at ngana, "Gipit ku nukarin ku man magbili. Nung paintulut ku ing buri yu, magdusa kung kamatayan. Nung e ku paintulut, gipitan yu na ku man. Dapot inari ku na king lub ku ing e ku ipaintulut ing aduan yu. Mas buri ku pa ing gipitan yu ku kesa king mikasala ku king Dios." Kanita kinulisak yang masikan i Susana, dapot kinulisak la naman ding aduang hues laban keya. Milayi ya ing metung karing hues at biklat ne ing pasbul. Inyang dimdam ding kasaup king bale ing gulisakan king hardin, memalagwa lang linub king pasbul katalindikinan ning hardin, ban lawen nung nanu ing milyari kang Susana. Selita ring aduang hues ing gewa rang istorya laban kang Susana. Inya mebigla la ring kasaup king bale king karelang dimdam. Uling balu ra king e na daptan susana ing makanyan a bage. Itang kabukasan, inyang makatipun no ring tau king bale nang Joaquim, ing asawa nang Susana, dinatang la ring aduang hues. Makasadya la king marawak dang planung miyatulan yang mate i Susana. King daramdaman ding sabla, ngarang minye utus. Ausan ye i Susana, ing anak nang Hilkia at asawa nang Joaquim. Dinatang ya i Susana kambe ring keyang pengari, ding anak na at kamag-anak. Menangis la ring pamilya na at pati na ring sablang atyu karin. Kanita tinalakad la ring aduang hues at timpak do ring gamat da king buntuk nang Susana, at pisyag ing sasandali ra laban kang Susana. Kikyak ya i Susana at makalawe banua, uling manalig ya king Ginu, king kabubusalan ning keyang pusu. Ngara ring hues, lalakad kami kaniti king hardin, inyang ing babaing iti linub ya kambe ring aduang babaing abe na. Sera ne ing pasbul ning hardin, at kaybat pepalakwan no ring abe na. E melambat linwal ya ing metung a kayanakan a lalaki ketang pisasalikutan na, at iya ampon i Susana migkera lang misiping. Atyu kami kanita king metung nang suluk ning hardin, at inyang ikit mi ing marawak a daraptan da, lepitan mi la, ikit mi la king aktu, dapot e mi ya ikwang arakap ing lalaki, uling mas masikan ya kekami. Memulayi ya, biklat ne ing pasbul at tinakas ya. Ikwa mi yang arakap ing babaing ini, at kitnan mi ya nung ninu itang lalaking ita. Dapot e ne buring sabian kekami. Tutung tutu ing sasabian mi kekayu. Meniwala la ring taung atyu karin, uling pakibaluan la reting hues bilang pamuntuk at hues ning balen. Inya, inatulan deng kamatayan i Susana, uli nitang menangis yang e mu nanu i Susana at ngana, O Dios a alang angga, a makibalu king sablang lihim at manakit king bage, bayu pa mapalyari. Balu mung king e tutu iting sasandali ra deting hues laban kanaku. Ngeni mate ku king kasalanan a e ku depatan. Dimdam ning Ginu ing panalangin nang Susana, inya darala ra ne ketang lugal nung nu re paten. King taid ning Dios, migsalita yang masikan ing metung a kayanakan a lalaking mipalaguyan Daniel. Ngana, E ku bisang mika pakibatan king atul yung kamatayan kaniting babai. Linawe re ngan at ngarang kinutang, Nanu ing buri nang sabian? Miglibutad ya karela i Daniel at ngana, Kabalen kung Israelita, tune na kayu waring mangmang, inya inatulan yeng kamatayan iting babai a e kayu pa mu ginawang pamanyasat at pamanimbang king katutuan. Kailangan ulitan ing pamaglitis, uling alang bitasang katutuan king sinabi ra deting aduang saksing hues. Memalagwa lang migbalik ding tau, ngara ding manimuna kang Daniel, Mekeni, makiluklukan ka kekami, at anti na ring mipagkaluban kang kabiasnan a kalupa ning karing makatua, saupan mu keng matul king karampatan a paralan kaniting pisasabian. Nganang Daniel, Pikawanyan yu la ring aduang hues a ren, at siyasatan ku lang liwas-liwas. Inyang apakiwari ra na la, inaus neng Daniel ing metung at ngana keya, Matuang talapanyapat marawak, ding mismung kasalanan a kekang depat, karing mengalabas a panaun, ilang dinakap keka. E la makatuliran ding kayatulan a pepabal mu, uling ding alang kasalanan ilang perusan mu, at ding mikasala ilang pepawalan mung sala. E na wari sinabi ning Dios, e ye atulan kamatayan ing taung alang kasalanan at mayap a tau. Ngeni nung tune pin ikit mu ing bibintang mu laban king babaing iti, Sabian mung tutu, nukarin la lamdutung mula ikit king aktu? Pekibat na, king lalam ning dutung a mastik. Nganang Daniel, a karin, makataya ngeni ing bie mu kapamilatan ning pakibat mu, uling pisyag na na ning Dios karing anghel na ing atul para keka at mapidua ka. Linaut de itang hues at kaybat inawad nang Daniel king idala re keya ing aliwa pang hues. Inyang atyu ne, nganang Daniel keya, ika anak na kang Canaan, e na ka anak Uda. Mebiag ka king leguan ning babai, at melillang king marawak nang nasa ning kekang laman. Balu mi na ngeni nung nanu ing pemanyapat mu karing kebabainan ning Israel. Pematakutan mu la ban apanusigan mu ing nasa mu. Dapot ing metung karing kebabainan ning Juda, e na ayamyam ing panusigan na ka. Sabian mu ing tutu, nukarin lalamdutung mula ikit king aktu ing babaing ini at ing kalaguyu na? Nganang mekibat, lalam ning dutung a ensina. Nganang Daniel, a karin, makataya ya ing bie mu uling malaram ka naman. Manaya ne ing anghel ning Dios kambe ning keyang tabak, ban pamiraswan na kang mangalati. Uli nita, kinulisak lang masikan ding sablang taung atyu karin, at pinuri re't pepasalamatan ing Dios a magligtas karetang manalig keya. Dekap do ring aduang hues, uli nang Daniel, mipatunayan lang malaram king mismung amanung pepalwal da king asbuk da. Depat ding tau itang depat ding hues karela. Inatulan nong kamatayan, agpang king aduan ning batas nang Moises. Inya king aldo mu ring ita, miligtas ya king kamatayan ing taung alang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. May. Dalit a pakibat, ing pakibat, agyang karing libis a mapanganib karing ku dumalan, e ku numanu balang, uling ika ing kakung katambayan. Ulitan taya pu. Agyang karing libis a mapanganib karing ku dumalan, e ku numanu balang, uling ika ing kakung katambayan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? King dikut a malabung karin na ku papagpainawan, at king makapasno danuman karin na ku daralan, pagkaluban na kung bayung sikanan. Pakibat. Agyang karing libis a mapanganib karin ku dumalan, e ku numanu balang, uling ika ing kakung katambayan. Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Agyang karing libis a mapanganib karin ku dumalan, e ku numanu balang. Uling ika ing kakung katambayan, ing pamarugmut tukud, ilang kaku babie sikanan lub. Pakibat pu. Agyang karing libis a mapanganib karin ku dumalan, e ku numanu balang, uling ika ing kakung katambayan. Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit ku ding kasalang ku. Buntuk ku king laru keyalang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Pakibat. Agyang karing libis a mapanganib karin ku dumalan, e ku numanu balang, uling ika ing kakung katambayan. Pawang ing kayapan at lugud ilang mamantabe kanaku kabang mabie ku, at king bale ning Ginu manuknangan ku king kapilan pa man. Pakibat. Agyang karing libis a mapanganib karin ku dumalan, e ku numanu balang, uling ika ing kakung katambayan. Painggulut kayu karing kekong kasalanan, uli ing pamag-ari ning Dios malapit na. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Minta ya i Jesus king bunduk ding Olibo, at kabukasan abak a maranun migbalik yang pasibayu king templo. Lepitan de ring sablang tau karin, linukluk ya i Jesus at tiru na la. Dela re keya ing eskriba at Pariseo ing metung a babaing merakap makipangalugud. Pepatalakaran de ing babai king arapan da at ngana kang Jesus, "Maestro, ing babaing iti merakap yang makipangalugud. Agpang king batas nang Moises, inutus na kekatamu king anti kaniting babai paten ya king pamamasibas batu." Sinabi ra iti ba reng pakirakpan, ban keta atin lang abusbus laban kaya. Dapot dinuku ya i Jesus at king kapamilatan ning keyang taliri, sinulat ya king gabun. Sigiran de ring karela king karelang pamangutang inya inarapan na lang Jesus at sinabi na karela, "Ninuman kekayung alang kasalanan ya ing munang masibas kaya." Dinuku yang pasibayu at sinulat king gabun. Inyang dimdam da iti, meko lang tunggal-tunggal, migmula king matuang dili. I Jesus namu ing melakwan ating babaing makatalakad arapan na. Minatna ya i Jesus at ngana king babai, "Nu la karin? Ala waring mitagan metung man ban matul keka?" "Ala pu, Ginu," nganang mekibat. "Aku man," nganang Jesus keya, "e ra ka atulan. Mako na ka, at e na ka mikakasalang pasibayu." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Atin pung metung a kuwentu na ning aduang estudyante king kolehiyu. Nung nukarin aldo-aldo na ning karelang klasi, magbulakbul la. Ne pu. At misan, mig-absent la pu king karelang klasi, at ing milyari, anya pung kinabukasan, ing dahilan da king karelang mestra, uling makasaken lang mumunta king karelang eskwela, ing sinabi da pu rening adua mikaluguran, "Ma'am, o kasi pu, me-flat ya pu ing kekaming saken. Inya pin pu minta ke pa mu pu king talyer at pepagawa mi ya, ikwa mi pung migpatingapun, inya pu e ke pu milub," ngana. "A, makanyan," ngana ning mestra. "Sige," ngana. Kaybat na ning exam, malakwan kayung adua. So, ing gewa na pu ning mestra, duda ya king sasabian da. Uling balu na karing aliwang subject, talagang e la lulub dening aduang mikaluguran. Inya pu inyang malakwan la kaybat na ning exam, ngana ning teacher, "Lumwal ka pa," ngana king metung. Linwal ya. Kitnan ne ing metung. "Kutnan da na ka mu, nanung gulung ing me-flat?" ngana. "Itang arap o ing gulut?" ngana. "Ita pung arap, ita pung lele na ning driver side," ngana. "O sige," ngana, "lumwal ka, paluban me itang abe mu," ngana. Peluklukan ne, "Nanung me-flat karing gulung?" "Ita pung gulut," ngana. Merakap la, mibagsak la. Makanyan pu nung mekiramdam kayu pu king mumunang pamamasa. Detang aduang hues a mumusga karing miyayaliwang bage kasalanan da ring Israelita, ila pung mumusga. Inya pin pu nang pakirakpan na lang propeta Daniel, uling ginawa la pung istorya, merakap la, uling e la parehu sinabi. Kaluguran kung kapatad, dakal pung panaun na ning bie tamu, mahilig tamung mamamangawang salita. Yan po. Mahilig tamung mamamangawang salita. Inya pin pu, buri ta lang idikdik detang taung buri tamung idikdik, inya pin gagawa tamung istorya a e naman tutu. Mahilig tamu pu, e mu pu keng tsismis. Inya pin pu ring aliwang tau sasabian da, "E na ku man pu magtsismis, sasabi ku mu pung tutu," ngara. Pero dakal kekatamu, ning kai magkwentu tamu, e ta naman talaga sasabing tutu. Atin tamu mung buring parsalanan karing bage-bage a buri tamung parsalanan ing metung a tau. Inya pin pu ing sasabian da, pota pung ing metung a tau magkwentu ya, ikit ne mu ing panas, ing sabian na ing ikit na, elepante ya. Ne pu? Miyaliwa. Inya pin pu, ing panagkat kekatamu, aliwa mu pu itang lawen ta la retang kasalanan a karumal-dumal. Nune lawan tamu mu naman nanung klasing panasbuk ing atin tamu. Ning kai ding panasbuk tamu malaram la. Ning kai ding panasbuk tamu gagawa tamung istorya. Inya pu, o yan mu naman ing sasabian na ning ebanghelyu kekatamu. Menakit la pu kanu rening Pariseo at eskriba, menakit la pu kanung metung a babaing makipangalugud. Abak a maranun. Nung lawen ye pu ing ebanghelyu, kaba pung pigugunaman ke ini, karakal ku kutang. Mumuna ngana, minta i Jesus king bunduk ding Olibo, kabukasan a abak maranun, migbalik yang pasibayu king templu. Lepitan de ring eskriba, dela de kaya ing babaing makipangalugud. Ing mumunang kutang ku, yang obra da ring eskriba ita? Abak a maranun, duduru la king baryo? Nanung gagawan da? Manintun lang taung mikakasala. Ay, Diyos ko, no sigurung makanyan ing obra tamu, kakwalta tamu, ne pu? Dudurut ka mu keng Betis, mantun kang taung magkamali. Ning kai makanyan ing ugali tamu, e. Ing aus pu karin, fault finders. Deta pung taung ala nang ikit mayap. Detang taung ala nang ikit masanting. Ing buri nang sabian ning ebanghelyu, kapatad, aliwa naman pu itang ilingad mu ing marok. O ningning kai kasi ing gagawan tamu, aliwa man itang e tamu akakit ing marok, nune manintun tamung marok. Talagang ing karokan, dapat tayang iyustu. Ban kanita mabiasa tamu. Pero nung ing obra mu mu king bie mu, manintun marok, mekad kailangan mung lawan ing keka sarili. Ing kadwa ku pung kutang king ebanghelyu, makananu de pung ikit makipangalugud ining babai? Sisilip la. Sisilip la. Granted na mu pung tutu ing sasabian da pu makipangalugud ya. Talagang luluban da la king bale deng tau. Inya palage ku pu king ebanghelyu ngeni, ginawa na lang salita ding eskriba ampong Pariseo. Inya pu, kaluguran kung kapatad, tandanan tamu pu, ing Apung Ginu akakit na la ding kekatamung pusu. Agyang pang nanung sabian mu karing aliwang kalaraman, agyang nanu pang sabian mung mamamangawa tamung kuwentu karing aliwa, bante idikdik taya ing metung a tau. Agyang nanung kalaraman ing sabian mu karing aliwa, maniwala la man o ali, tandanan mu, ing Apung Ginu yang musga keka. Inya sana, kaluguran kung kapatad, banten tamu ing kekatamung panasbuk. Banten tamu ing kekatamung pamisip. Uling makananu ka man kagaling magsalita at mamangawang kuwentu, ustung daragdagan mu ing kuwentu, ban idikdik mu la ring aliwang tau, ing Apung Ginu yang musga keka. Amen. Talakad ko pu. Maus tamu king Ibpa tamung atsu banua, ban kanita ipagkalub ne ing grasya kekatamu, ban kanita banten tala ring kekatamung pamisip at pamagsalita. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. para king Santa Iglesia. Binayasan nang makilalang kayagum nang Kristo, ban neng apakilala ing Dios karing sablang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang tatang ding pamilya, maging larawan no sana at wangis ning kekatang Ibpang atsu banua, ban keta ding karelang anak, abalu re ing Dios kapamilatan da. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing liligaligan da pauli ning mayap dang pamibiebie, ibili ra sana ing sabla rang kapanaligan king Dios a migligtas karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekata ngan, ing kekatang beluan king Dios, ala sanang patugut miraragdagan kapamilatan ning susulung tang pamamie pansin king ing binyag, gewa na katang mabie templo ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Makiramdam kayu pu king kekaming panalangin king saup nang San Jose, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing daun tamu, ing tula at ing pagal na ning aldo-aldo, matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming malugud, ipagkalub mu king ikaming ume nang magmasusi karing banal a misteryo, ayampang milake karing pusung pagarian ning tulang bubungan na ning pamangawat mi king pita king sarili mi. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iting karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Pigkalub mu karing anak mu ing pagmasusyan da banua-banua ing piesta na ning kaligtasan, king mipnung tula at kambe ning malinis a kaisipan. Magbayu sana ing kayungyungan mi king pamanalangin ampon pamanyapat mayap karing kapara ming tau. A magkalub panibayung bie kekami kapamilatan ding pamagmasusi mi kareting banal a misteryo. Ban kanita karing sablang bage ampon dapat mi, apakilala mi ing tune na kaming anak ning Dios. Uli nita kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngamingan pung kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita ipanigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan ampon kamatayan, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, o Ibpa. Pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya pu kekayu iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie at ding sablang meangu na bie. Idala mu la at ding sablang meangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan pagamu-amu mi. gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. King mipnung kapanaligan king mapamakalulung Ibpa, maus tamu kaya karing amanung tiru na ning Ginung Jesus. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan ming kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, oining Kordero na ning Dios, ing Ginu tamung Jesucristo, milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamung tatanggap kaya kaniting banal a pamitipun. Ginu? E ku matampang tanggap keka, dapot yakyas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening mipasiknangan kami karing kalam ning sakramentu mu, parati kami sanang luminis king ugaling marok at mamalagwang miras keka king pamanuki mi kang Kristo, iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli. Yapin pu ining tauli nang aldo ning Triduo para parangal king patulunan na ning mabilug a banal a kapulungan, i Patriarka San Jose. Inya pin pu bukas pagmasusyan taya pu ing solemnidad nang San Jose at ing kekatamu pung kapagmasusyan, magumpisa ya pu king banal a misa alas 6 na pu ning abak bukas. At kaybat na pu ning alas 6 misang abak, magprosesyon papunta king San Juan Nepomuceno, at kaybat pu ibuklat ya pu ing asad nang San Jose karin, ne pu. At kaybat na pu nita, ing susunud tamu pung schedule kanita, baliban karening daily masses tamu, itang Miyerkules 5:30 ning gatpanapun, Huwebes, itang Miyerkules alas 6 ning abak pamangumpisal, gatpanapun misa, itang Huwebes alas 6 na ning abak, at itang Biyernes pu, ing kekatamu pung istasyun na ning krus o ing dalan na ning krus, maganap ya pu keng Villa Santiago alas 3 ning gatpanapun, at kaybat na pu nita, yapin pu ing kekatamu pung banal a misa. Paganaka mu pu, reta pung leaflets tamu, pakilawe tala para karing daratang a selebrasyun, at lumawe tamu pu king Facebook page na ning kekatamu pung parokya, ban kanita, akit tala pu ding kekatamu pung schedule. Ne pu? Kaybat na pu ning misa, deng pung e gana-ganang mig-serve ngening misa ngeni, lukluk kayu pu karin, ampo pu retang mag-serve king balang misa, lukluk kayu pu karin. Atin ku mu pu sabian. Dakal pu salamat, talakad kayu pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Ing lubus mayupaya at maganakang Dios, panuanan na kayu kambe da ring kekayung pamilya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.